gaw, Ehpesu laika daw kaba 12 daw kaji, daw kaba 6 daw kaji 12 hpe ngai mahta na ngai dai shaloi tsun ai hku rai sai. Rai nna, de hpang shani gaw, Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 18 hkawhkam ni a hkawhkam, ye, ngu ai hte seng na mahta na, dai ni anhte gaw, nawku hpung ngu ai gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam mung, Yesu Hkristu hta anhte hpung masha tai sai ni, hkawm ngang shangai sai ni, ndai ni gaw, Hkanan mung de ging ai ni, Hkanan mung de shang ging ai ni re ngu, lakap na, dai ni na anhte mabyin masa hte seng na anhte tsun shaga lam ni hpe ngai hkai sai. Dai ni gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 hpe bai tsun na re, daw kaba 1. Daw kaji 31. Shaloi Karai Kasang gaw shi hpan hpajang da ai amu yawng mayawng hpe yu yu nna, yu mu, dai gaw nachying kaja nga ai. Shaloi shana hte jahpawt gaw hkru ya nhtoi hta tai mat wa ai, tai ma ai. Baptist World Alliance ngu ai hkalup hpung ginjaw gaw chyum ga ndai hpe la nna, Baptist World Alliance ngu gaw, dai wa sai, dai le Chiang Mai kaw ma galaw sai, zuphpawng gaw. Ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 daw kaji, ndai 32 31, ndai hpe la nna, mungkan ndai gaw Karai Kasang kalang mi Eden sun e hpan hpajang da ai na, grai kaja sai ngu ai, ndai hpe matut na, ndai mungkan ga ntsa e matut na, kaja nga hkra galaw na anhte yawng a lit re. Dip lu dip sha, sari sadang, jahpoi asawng, hkat ai magam bungli ni hpe anhte n madi shadaw ai. Mungkan ntsa e, shinggyim masha shada rai timung e, grai roi rip ai bungli ni hpe, dai ni mungkan e shiga kaw nanhte ayan na nga ai, internet jum ai ni nanhte ayan na nga ai, mungkan e grai nkau mi tai nta kaba hkan e, kashu kasha ni, mahkawn wa ai kashu kasha ni hpe tai nta kata gaw, 16, 17 ning sha, shinggan mungkan e n pru hkawm ai, n mu yu ai. Tai nta kaba kaw sha, dai hku tsaw hkat bang taw, dai hku na, jaw lu jaw sha, ma nkau mi 16, 17 ning du hkra, shinggan mungkan de di n pru yu ai. Dai hku na, sahti lu su ai nkau mi dai hku na nga ai. Dai kaw bang da ai num masha ni hpe, tinang ra ai hku roi rip, shinggan de n pru lu ai. Hpang jahtum gaw, shinggan mungkan hte lu matut mat wa na, asuya rim kau, asuya rim kau na mungkan tara rung kaw, prat htawng bang kau ni, lai wa sai shaning e na, sahti kaba langai mi hpe, shi a dum nta masha ni hpe, tai nta kata makoi tawn da, shinggan n mai pru, chyinghka lam mung mahkra zaw, nambat hte hkat kau, kadai n chye, dai kaw jaw lu jaw sha, gat sa ai kaw ai kaga ni hte lu matut mat wa ai majaw, shaloi dai ma dai ni gaw, shaning ganoi 20 ning ram ram, shinggan de n lu matut mat wa, shanhte a mabyin masa hpe palik ni hpe bai tsun dan rai nna, shi hpe mungkan tara rung kaw jep jeyang ai shaloi, shi kaning rai myi man magap na sa wa, myi man rai ning rai na, mai sau pa hte ning rai magap na sa jeyang ai. Hpa rai myi man magap ra ai, tinang galaw gaw, tinang gwi gwi rai nga, kaya ai le. Karai Kasang hpan da ai shaloi gaw kaja ai sha re, masha myit masin gaw yawng dam mat wa. Shinggyim masha myit masin gaw mara galaw na maga de grau yawng ai. Nga langa, masha myit masin gaw dai gaw re. Shinggyim masha na free will ngu nga, n dut n dan myit lu ai myit masin Karai Kasang bang da. Dai gaw Karai Kasang hte rau n rai yang e gaw, nang mara htu galaw sa. Nang dai kaw dung nga ai, na myit hpe htawk gat de mai shatam dat ai, na myit hpe htawk gat seng de mai shatam dat ai. Masha hte dung nga gaw, nang gaw, kaga ni hte pyaw len taw nga. Shinggyim masha a myit masin gaw dai shing re ai hte, Karai Kasang hpan da kaw na, anhte hpe wang lu wang nang myit lu sawn lu ai kaw myit jaw da ai. Rai timung, Eden sun kaw na gawt shapraw kau dat ai hte rau gaw, Karai Kasang hte tsan mat wa ai shaloi, masha gaw tinang a wang lu wang lang re myit masin hpe, free will ngu myit masin hpe, n jaw hku jai wa. Dai majaw dai ni mungkan e, anhte hte Yesu Hkristu rau htep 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 htep, nsoi nsa sa shagu Yesu Hkristu hte rau htep htep n rai yang e, anhte jai lang na myit masin gaw n re de, tu dam wa wa re ai hpe, dai majaw, ndai Karai Kasang hpan da lam gaw kaja ai sha re. Dai majaw, anhte Hkristan ni, hpung masha ni, hkalup hpung masha ni, Baptist World Alliance kaw na ndau da, mungkan ndai a shada dip lu dip sha, sari sadang jahpoi asawng hkat rai nna, karan kachyan ginhka ai, lu ai wa gaw n lu wa hpe roi sha ai, rai byin ai. Ya Singapore kaw galaw nga ai Jinghpaw numsha ni, ma woi num galaw rai nga, shanhte zuphpawng hpawng ai, kalang lang ai shanhte hpe poi daw sa jaw, kalang ta, ma woi num Jinghpaw num ni a wuhpung wuhpawng nga, hpung set ai, shi ni shaga ai, nta madu ni shanhte hpe shabrai n jaw ai, lusha atsawm n jaw ai, amyu myu rai nna, shanhte hpe kanawn mazum wa, kalang ta ta, shanhte, ya Asha dan e dai kaw grai byin ai, Hong Kong kaw grai byin ai, Philippine masha ni, Indonesia masha ni, ma woi num sa galaw ai, loi rip katut ai law law nga. Ndai zawn re ai majaw gaw, sari sadang jahpoi hkat ai magam bungli ni mahkra hpe, anhte Hkristan ni yawng seng yawng kau ra, lu hkun yi htu hpau ai lam mahkra hpe seng yen kau ra. Dai majaw, anhte gaw ningpawt ninghpang daw kaba 1 daw kaji 31 jahtum na ndai hpe, Baptist World Alliance kaw na shapraw ai laika hku kaw gaw, mungkan ndai a law and order ngu ndai gaw, Karai Kasang hpan da ai kaw nna, kaja nga ai, grai kaja sai, ngu ai hku matut na kaja nga na matu, anhte hpung masha ni lit nga ai, nga na ka da ai. Dai gaw ka. Oh, masha ni gaw, chyum ga hkaw mi hpe manu mana lachyum sung na la hka ngu ai gaw mau mat ai. Anhte ndai gaw grai hti sai gaw, grai hti na, mau mwi zawn hti na, anhte majoi she lai mat wa ai. Majoi she lai mat wa ai. Rai timung, manu mana wenyi hte hpring ai ni gaw, ndai hpe matut myit mat wa yu jang, dai ni na aten hta, mungkan ndai gaw anhte n hpru n mai ai mungkan ndai hpe, anhte gaw Hkristan ni kaja wa hkra galaw na lit nga ai. Dai majaw Baptist World Alliance gaw mungkan e shinggyim masha ahkang aya tawt lai ai bungli hpe shi shang galaw ai, shang galaw wa. Ndai amyu ni hpe wora amyu ni dip da ai, zingri ai. Ya hte sha, Turkey mungdan e lai wa sai 100 ning, 1915 ning hta Ottoman Empire ngu na Turkey ningbaw ningla ni woi galaw wa shaloi, Armenian masha wan 2 jan e sat kau ai. Dai Armenian masha ni, shanhte masha amyu htum hkra sat kau ai nhtoi, ngu nna ya hte kyu hpyi poi kaba galaw ai, ya hte lai wa sai shata 10 ai ten hta, April shata 10 wa ten hta, re ai. Dai shaloi Turkey mung ni gaw, nanhte hpe anhte zingri sat ai gaw n re ai law, genocide, genocide ngu ai, amyu, lu myu taw kau tap shat ai masha wan 2 jan sat kau. Dai hpe Turkey ni gaw, majan e sum mat ai hte re, nanhte hpe sat kau gaw n re nga tsun masu, rai timung, mungkan n hkap la. Dai gaw Australia na hpyen la ni, dai gaw sa karum ai ni, Armenian hte wora kaw nga kaga amyu ni majoi si hkrum mat wa, hpa majaw, Turkey ni shanhte a empire htu htawng ai gaw kaga amyu ni hpe sat kau ai. Dai gaw sa karum ai Australia, New Zealand na ni mung masha mun kaba si ai. Dai Australia kaw mung kyu hpyi hpawng galaw ai, New Zealand kaw mung galaw ai. Hpa majaw, Turkey mung kaw Ottoman Empire wa galaw shaloi, Armenian masha wan 2 jan si ai. Dai gaw, ndai jahpawt jau jau, jan rai n pru shi yang, shanhte kyu hpyi hpawng kaba galaw ai re. Dai majaw, mungkan ndai gaw anhte 20 ya zu hta mung dai zawn re grai byin ai, grau byin ai. Hkristan ngu ai ni n nga yang grau ai. Shinggyim ahkang aya ngu gaw Hkristan ni kaw na pru wa ai re gaw, Karai Kasang hpan da ai shaloi, shinggyim masha shada maren sha shangai wa ai shaloi maren sha re, yawng singgu kring shangai wa maren sha re. Rai timung, mungkan e galu kaba wa lu na ahkang chance wa mungdan langai hte langai n nga, n bung ai la, n bung ai re ai majaw, nkau mi gaw grai galu kaba tsaw mat wa, nkau mi gaw grai myen mat wa. Myen mung e sha pyi dai hku re ai gaw, Myen mung e gaw ngai kaba wa yang e gaw, English Methodist jawng lung ai ni, dagung tit lung ai ni gaw, madang tsaw di ai, Aung San Suu Kyi dai dagung tit na awng ai hpe, moi gaw English Methodist jawng, Bo 1006 Saint Paul jawng na pru ai ni hpe masha ni ram ai. Dai jawng hkan anhte Wunpawng ni anhte dai hkan pyi lu kabye. Dai hku de. Masha ni gaw dai chance lu majaw, ningbaw ningla kaba du ma. Anhte gaw dai zawn re jawng kaba n lu lu ai. Nta masha wa nta kaw bawda sa nga, nta masha jinghku nta kaw sa nga, jinghkrang sun mung naw galaw ya ra, bawlung pyi n lu htawng ai, jawng lung wa ai anhte kashu kasha ni. Rai tim, Karai Kasang anhte maga tsap ai, Madu Yesu Hkristu anhte maga tsap ai majaw, anhte masha ni hte shingjawng jang, anhte gaw hkan jep nang ai tsang rai nga, Jinghpaw ma rai jep ai. Rai timung e, anhte a prat wa grai madang nyem mat wa ai, matut mahkai yak mat wa ai, U Ne Win prat hta, Myanmar Socialist Lansin prat hta, Pu Tau Ga ngu gaw, Sha Hpa ngu gaw, dai Mai Sau hte makai ai, daja lung atsit san ai, dai hta nga gaw, dai ni gaw tsam mari mari la ra, ngai ngai nan hkawm na chye nga, nawng mung gaw, Sha Hpa hpa baw nga ai. Dai Chu Chu lung atsit san ai dai, ning rai na, ta hte ning rai makai dai, dai hta nga ai. Rai matsat ye, rai matsat ye. Kachyi mi, mare nkau mi gaw kachyi mi rawt jat ai ni nga, dai ni gaw hpa baw, Mowa hkran hte, shanhte gat sa na, dat hkye lu mari ai, dai ni kachyi mi jat ai. Dat hkye lu mari jang hpe, radio ni lu mai madat ai dai. Dai rai nga. Ndai mare gaw radio nga lu. Dai rai nga. Dai Mowa hkran hte ni ai majaw, gat sa majaw, dat hkye dai ni gaw, marang htu jang e, nawk n kaja wa ai. Dai dat hkye ni law law, galu law matut tawn na, radio madat, hpa madat, cassette hkaw, dai gaw tsaw dik sai rai sai. Rai hpang hkrat ai. Sumra bum, tan 7 n ngawng ai, asuya sit tan 7 n ngawng ai, 7 ning na sai ngai lu shaloi. Hpa majaw, Sumra bum gaw, jawng up galaw ang ai wa gaw, Myitkyina sha nga, shabrai htuk sha, Myitkyina sha nga, galoi n du. Jawng up n nga ai jawng, laning mi hta kalang dang wa du, bai yu wa. San Boi gara kaw sa hpye, Pu Tau de sa hpye, lagaw lam de sa hpye, sa na, San Boi sa hpye. Dai gaw Pu Tau du hkra sa na nga jang, lungchung ye ra nga, Myen hpyen dap lungchung ye bai hkan ya. Dai gaw marai masum mali Myen jan tai mat ai naw nga. Dai gaw anhte a prat re. Jahpui gaw, myu ne sharau nu wa Myitkyina nga ai. Jahpui gaw n lu. Shi a jahpui myu ne na hkoi dan tsi mawan mahkra, yin dan hte lung wa ai. Dai sara wun wa htaw kaw du ngut nna, dai kaw na hpyen du ni hte, dai jahpui kaw na hkoi dan yin dan hte lung wa ai tsi mawan, htu tsi, sha tsi mahkra hpe, sip la na ni Myitkyina kaw na lung wa ai. Htaw jahpui yawng sip na yawng Myitkyina bai du hkrat wa. Dai myu ne sara wun wa Myitkyina bai wa nga. Htaw gaw sara kaja nga, tsi n nga. Dai hku masu sha prat ra. Machyi makaw si mat wa ni rai. Dai hku re. Lai wa sai ten e anhte shara ni hta shinggyim ahkang aya hku n chye na, tinang hkrai tinang kaning rai lu nna, masha hpe galu kaba na, tsi dajang na n myit ai. Dai hku nna, dai gaw ngai nan lung wa ai, jahpwi jahkra lung wa ai yindan gaw ngai nan mu majaw ngai tsun ai re ai. Ngai n mu gaw gade nawk nga n dang hte. Ngai bai yu wa hpe dai yindan gaw dai tsi ni mahkra mi chana bai yu, mangku gat de ngai lu sha. Dai hku hkrai. Ning rai na anhte grai hkrum hkra chyum lai wa sai re. Dai majaw Hkristan ni anhte gaw dai hpe myit shalawm ra, shinggyim masha shada ngu ai ndai hpe, Karai Kasang a sumsing lamu e myit dik nga ai hte maren, ga ntsa mung myit dik wa lu hkra, masha shada, manu shadan hkap ai, dai hpe anhte gaw chye ai. Dai majaw, anhte zawn re amyu masha ni a ntsa e, တောင်ပေါ်သားတွေမှာ မကြီးမယဉ်ကျေးကပေါ့ တိုင်းရင်းသားတွေမှာ Myen ga, ga shaga yang, ai n brat jang, Myen mahkawn hkawn ai gaw, Myen ga shaga ai n brat jang, ခင်ဗျား တိုင်းရင်းသားလား, dai gaw na. မှတ်ပုံတင် garan jang gaw, Myen ni yawng mat, တိုင်းရင်းသား bai byin wa. Myen ga shaga n brat jang, Myen bai n lawm sat, dai gaw, တိုင်းရင်းသား gaw, shi bai n lawm sat. ဟဲ့ သီချင်းဆိုတာ နည်းနည်း အသံက နည်းနည်း ဝဲနေတယ်။ ဟဲ့ တိုင်းရင်းသားလား။ Dai gaw anhte Myen ga atsawm n chye shaga ni တိုင်းရင်းသား, dai hku rai na. Dai hku rai. Ning re ai ni byin wa, Hkriyan ngut sai. Hkriyan nga jang, ဒီလူတွေက အနောက်တိုင်း ယဉ်ကျေးမှု၊ အနောက်တိုင်း ယဉ်ကျေးမှုကို ဒီကောင်များ အထင်ကြီးတဲ့လူ dai hku rai. Hkye hkrang la lam ngu hpe shanhte hpa zawn n lawm, rai timung e, mungkan a labau kaw အမှောင်ခေတ် ngu nga ai, Uropa mungdan kaba kaw ai, Dark Age ngu nga ai, အမှောင်ခေတ် ngu gaw, Hkristan ni, ningbaw ningla ni arawn alai hten za na, Pope ni arawn alai hten za na, mungkan hpe n lu woi awn ai aten hta, majan hte hpa hte, kayau, dai shaloi sha, Dark Age ngu ai nga ai. Mungkan e Hkristan ni woi awn ai re. Hkristan ni n woi awn jang, mungkan hpe rai nsin a kashu kasha ni chyu dat wa. Dai majaw Yesu Hkristu hpe chye ni sa ra, woi awn ra. Dai majaw, dai hpawt na radio gaw pru sai. American mung Southern Baptist Convention kaw na hpung up sara, Chyum jawng sara marai lahkawng သမ္မတရွေးကောက်ပွဲ shang sai. Dai hpawt gaw Mike Huckabee ngu moi kalang ni shi, hpung up re yaw ai, hpung up re, kalang ni သမ္မတရွေးကောက်ပွဲ shang ai shi n dang, ya dai ning bai, shi ning bai pru wa ra. Texas kaw na Baptist Theological Seminary, Southern Baptist na hpung up wa, သမ္မတရွေးကောက်ပွဲ mying bang sai. Hpa majaw bang ai? A jang, mungkan ndai gaw, n hpru n mai ai mungkan ndai, n byin wa hkra, galaw ra, anhte Hkristan ni nan woi awn ra. Anhte Hkristan ni nan woi awn ra. Dai majaw, Hkristan mungdan ni gaw mungkan e woi awn ai, အနောက်အုပ်စု ngu ai ni woi awn ai. Dai ni ISIS ni, Muslim ajan hpe dai ndai ni hpe majan gasat taw nga, ISIS ni hpe, ni hte ni dang mat wa nga. Syria mungdan, Iraq mungdan hkan hpe, ni hte ni shanhte nga shara ni hpe, anhte bai, Hkristan mungdan ni bai dang mat wa. Uropa dan hkan e, Hkristan n re ni rai law wa. Dai jang gaw, dai ning gaw hpa baw lai wa sai shaning gaw, hpa baw manghkang byin ai ni nga, nanhte mung na na sai. Pyintit gaw, France gaw, Muhammad hpe loi mi asan tawn da ai, tayaw tawn da ai, cartoon hpe mu majaw Muslim ni pawt. Hkristan mungdan ni yawng krim sa, dai gaw shanhte masha sa gap sat ai. Mungdan ningbaw ningla ni yawng sa ai. Hei, hkum kajai mu, anhte Hkristan ningbaw ningla, Hkristan mungdan re hpe dum mu. Hpang shani kalang bai dip shapraw ai. Hpa sek ai. Dai hku na galaw wa. Shanhte a amyu da yi ngu gaw, hpang jahtum ai anhte Hkristan mungdan re hpe dum mu. Pyintit kaw num ni, gau mi chum ai, Muslim num ni. Tara nga ai. Muslim num ni Pyintit kaw du jang, ndai nanhte mungdan n re ai, gau mi n chum ai. Ndai Hkristan mungdan re. Myi man yawng magap kaw n chye sai gaw, lama ma shi n kaja bungli galaw dat tim, kadai re n matsing sai gaw, sumla kyet ai kaw n dawng sai gaw, dai majaw myi man hta gaw hpaw n da. Dai shaloi shanhte tsun wa ai. Ndai mungdan gaw Hkristan lailen hte gaw gap da mungdan re. Dai majaw kaga ga hkum shaga, tsim rai nga, ja ai. Kata shang wa jang ja ai. Europe mung kata shang jang ja ai. Ntsa lam she, shanhte gaw kaga amyu masha yawng yawng hpe hkap la ai law, hpa law, gay rights law, num hte num hkungran, la hte la hkungran, hpa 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 re, ahkang hpaw ya mat wa, mungkan ndai gaw. Rai timung e, hkra wa jang, lai, akri de hkra wa jang e, yawng krim, dai hku bai tsap wa. Dai hku re. Dai majaw, shinggyim masha ngu ai gaw, ningpawt ninghpang daw kaba 1 daw kaji 31 kaw rawng ai hte maren, anhte gaw, dai hku na sa ra, human right ngu ai hku na, shinggyim masha ahkang aya ngu hku na anhte gaw sa ra, dai hku re ai. Dai jang gaw, anhte Wunpawng sha ni hte shinggyim ahkang aya, anhte Wunpawng sha ni gaw Yesu Hkristu hpe lu la ai kaw na, anhte gaw kaga masha hte n bung ai. Anhte masha hpe masha hku kanawn ai amyu re. Wunpawng hta buga n ginhka ai, dai myit jasat rawng ai. Anhte Wunpawng hta n chye n chyang ai ni amyu ginhka ai, aga n bung jang ginhka ai, Hkristan jet ai ni dai galoi n galaw ai. Dai hku re. Dai majaw, Hkristan jet ai ni dai galoi n galaw. Anhte Wunpawng sha ni gaw, lai wa sai ten e, anhte manu mana masha law law hpe up hkang yu sai ni re. Mawa labau hta anhte Wunpawng sha ni gaw grai kaba ai amyu langai tai lai wa sai. Dai hku re. Dai majaw anhte loi ai ni n re. Dai ni anhte a rida maka ni mahkra, Kachin ni rida maka mahkra, mungdan kaba ni kaw na lu ai re. Egypt hte Greek civilization kaw na lu ai, Jinghpaw a manau shadung rida maka gaw, Egypt hte Greek civilization kaw na, htau dingdung daw na, Poland jawng lan ma hku na shang wa re. Dai hpe anhte lu ai. Mawa hte n seng ai, gala hte n seng ai. Dai hku re. Anhte dai hpe ram ram hkan sai. Dai re. Dai majaw, masha shada mung up hkang yu sai, nau dip sha jang mung, nau dip sha wa ai du magam ni hpe mung anhte gaw gumlau kau yu sai, maren mara re, anhte na ma, dai hku sa ai. Ya hte ngai kalang mi hkai sai, anhte manau nau ai, anhte maumwi gaw, manau shan garan ai gaw htingra ai, udu re, udu gaw kaji gaw kaji, kaji ai ni gaw shan kachyi shani sha jaw, kaba ai wa hpe gaw shan law law jaw, moi gaw, dari gaw dari, tara gaw tara, ngu ra nga, Jinghpaw gaw. Dari ngu gaw lu ne su, tara ngu gaw lu mya su, moi na ga, dai hku re. Majority hpe gaw tara, minority hpe gaw dari ngu moi na anhte concept dai nga chyalu re, Jinghpaw ga. Dari gaw dari, tara gaw tara, ngu ai. Dai ni jaw gaw anhte kachyi mi tsa saga hku na la ai. Majority hpe majun hpung ngu na, minority hpe gaw mayen hpung, majun hpung ngu na anhte lang wa ai. Dai re. Amyazu majority, dai hku lang wa ai. Dai majaw anhte gaw rap ra ai hpe tsawra dik ai gaw anhte Kachin ni re ai. Htingra Grai-sek gaw udu hpe baw achye gala ya, Htingra Grai-sek ngu ning re kachyi sha law u gaw, dai ne, kalang lang ai ne, u hte seng ai sumla ni hpe yu shaloi chye na ai. Kachyi sha law, achyang san na dai gaw, ahkyeng san ai prup prup, Jinghpaw hta gaw kaji htum rai. Htingra Grai-sek ngu ai. Dai wa gaw ngai kaji na shan kachyi mi sha jaw ai nga na, udu a baw achye gala ga ya, udu a baw kaw na sai goi pru wa ai Htingra Grai-sek gaw la kaw kachyi mi ahprup kau ai. Dai majaw Htingra Grai-sek la gaw, achyang gaw ahkyeng kachyi kachyi pang pang. Dai gaw kadaw nawng, udu e nye kahkau wa, baw grai kachyi mat sai ngu sa ahpum ai, kadaw gaw mung ndai shingdu de kachyi mi sai kap mat ai majaw hkyen mat ai. Dai hku na tsun. Ning re na, ji wa ni hpai. Dai lachyum wa baw yi nga jang, anhte gaw maren sha re, maren sha sa, maren mara re, kaji ai wa, shum yu kaji maren sha re. Dai hku rai nga. Myitkyina ga karing du ni ngu nga ai. Dai karing du ni gaw kawa jut sha jang ai. Kawa kaji, masha gaw kaji tim masha langai re ai. Dai majaw, kawa kaji tim kawa langai re ai. Kawa katun sha law wa hte tim, kawa galu law hte tim manu maren sha re ai. Ngai dai hku she mari la ai, moi. Dai hku re ai. Myit jasat hpe tsun ai. Anhte gaw. Hkukawng ga ai, Tanai hka kaw, nga krai law ndai hku na. Nga joi ni, joi lahkawng zawn zawn re ni wa, kaja dik, mu dik ai nga ni dai hku, nlung hte hka lapran ai, pra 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 pra, lamu de na, htau, tarung hku de na, hka u ni pyen ai, hka u uksu langai mi gaw, Brahmaputra de na pyen ai hka u uksu langai mi gaw, 200 jan jan re ai. Hka u uksu hpung mi du wa na nga dai ni hpe, achye chyu, achye, achye chyu, achye, rai na hpai mat wa. Kalang lang dai ni achye nga yang anhte, u dai ni shachyut kau la jang, nga jahkrung lu la, myi sha naw achye gaw ai, nga jahkrung ni, ngai grai shaw sha sai gaw, dai zawn re, nga jahkrung ni. Hka kata yung gaw nga kasha le, hpai dat yung gaw, kai, joi mi jan jan re ni re. Nga dai ni hpe mahkra, u yaw u, hka u ni hpai wa hte, zunlawng langai mi gaw sumpum tawn da. U ni mahkra grup grup dai hku nga. Dai gaw, u langai mi gaw, nga hpe hkan garan ai u, dai kadai shanhte la wa u hpe yawng hpe rap rap ra ra garan da, bai hkan garan ai. Ka-ang kaw sumpum da nga ni hpe, dai mi na, hka kaw na la wa ai nga ni, u langai hpang langai la wa ni, ka-ang kaw yawng sumpum tawn da. Dai na yawng grup grup re kaw ai u langai mi dai hku nga hpe bai garan jaw. Dai hpe masha ni gaw sa yu na ai u dai ni hpe shachyut kau la ai. Dai nga sumpum bai kashun la na, kanau bai nau na, shinggyim masha gaw dai gaw re. U kaw na sharin la ai. Aga, shinggyim masha ngu ai, Karai Kasang hpan da ai u ni pyi gaw, maren mara ngu hpe chye na, dai hku re. Dai kaw na anhte gaw maren mara, rai majaw, Jinghpaw ni gaw, dai hku na, hpa galaw tim maren mara rai nna anhte gaw nga pra ai, dai re. Dai majaw, kaji ai wa tim, palawng n hpun ai wa, mayu wa re sa wa ai, atsam sha hkap la, hkungran poi gaw, sut chye palawng waw waw re wa sa wa, mayu wa re hkap la ai, dai gaw anhte Wunpawng a htung re. Mayu wa re gaw pyi hkungga, dai hku, masha ni hku gawng ga, dai hpa du ni hpe, Myen ni, hkaw Kachin, hkaw hkam Kachin, bayin sanit jaw na nga manu mana, nan daw gap na du hkra pyi lung wa. Dai hpa du wa ai gaw nga, shi jinghku ni wa, gyep jin mung n jin, palawng mung atsawm rai n hpun ai ni wa sa, dai ni hte chyu jahta rai jang, di lu wa. Lachyum n pru ai ndai wa, anya anya re ni hte shat jau sha sha re nga na, bai wa mat ai, mawng ring. Anhte gaw n ginhka. Dai majaw hkungran poi gaw, nhtu npa langai mi hte a sa tim shi hpe, anhte gaw bai n htang ai, matut mahkai hkap ai, dai hku re ai. Hkungran poi gaw, jinghku matut ai re gaw, hkungran poi shani gaw, dai ni gaw ngai hte gaw kashu taw ai, nang hte gaw gara hku rai na re ngu, jinghku matut sa ai re gaw, lama ma, kumhpaw kumhpa hpai na sa, matsan hte ai wa sa tim, dai wa mayu wa re, sadi ra, dai wa mayu ji re, machyi ring n mai hkra. Anhte Wunpawng a htung ngu hta gaw dai, dai majaw, anhte gaw, mayu dama, makyin jinghku, kahpu kanau ngu ndai hpe anhte yu ai. Mayu myu lahkawng nga ai, mayu hte yu ji ngu nga ai. Dama myu lahkawng nga ai, dama kashu kahkri ngu nga ai. Hpunau ni gaw myu masum a lahta de pyi nga ai. Tinang a lahpai gaw lahpai hku gawn na hpunau nau ai. Num hpang hpu wa hpunau ngu naw nga, kanu ni shan nau ni re ai. Dai ni yawng hpu kanau. Dai gaw, num jaw rum ai ni nga ai, num la rum ai ni nga ai. ndai ni yawng kahpu kanau hku shaga ai. Rai gaw, anhte gaw yawng gaw makyin jinghku rai taw nga, makyin jinghku rai taw nga, kadai hpe mung yu kaji n nga, dai hpe anhte ra ai. Dai kaw lai wa jang gaw, dai wa hpe shachyut kau ai. Dai hku re, maren mara re ai hku na anhte gaw sa ai amyu re. Dai majaw, shinggyim ahkang ya ngu gaw, anhte gaw dai hku yu ai. Dai ni gaw, anhte mung Hkristan tai sai gaw, myi hpaw wa sai gaw. Dai majaw, Hkristan tai gaw 1877 ning e sasana shang ai. Anhte Inglik prat re ai. Inglik prat hta shanglawt, Inglik ni npu na shanglawt hpyi ai, 1925 ning e shanglawt kalang hpyi ai. Dai teng e Inglik ni jaw ai Home Rule ngu sa hpyi ai. Pangmu du wa Zau Tu hte Sara Maran Robin, 19 ya zu hta Inglik ga shaga manau mana ram ai Maran Robin ngu wa, hpaji du Inglik prat. 1925 ning December 25 shani, ndai lahkawng anhte Wunpawng a matu Inglik a npu na Home Rule ngu ai hte sa hpyi ai. Dai n jaw majaw, Inglik ni naw nanhte dai n jaw shi ai, n jaw, manau mana masin gaw, Sara Zau Tu, anhte yawng a kaji, kachyum, Pangmu du wa Zau Tu, shi Sinlung bum de lung wa ai ngam, ndai maidang ndai hpe kagyet na lung wa, kaning rai nme, shan hpraw dung ai kunghkung gaw anhte n mai dung ai maidang, kaning rai nme, Sara Zau Yaw gaw asak 9 ning sha naw re ai. Ngai hpe hkai dan ai Sara Zau Yaw, taw wa dai gaw kaning rai na, maidang kagyet na lung wa kaning re rai wa i? Inglik dung ai kunghkung gaw n mai dung ai kaning re maidang nga na lung wa. Dai gaw, myit jasat re, anhte myit jasat dai re. Dai re. Dai majaw gaw, 1925 ning hta, hpung masha tai ai hte rau, anhte gaw masha n pu ai, taw ging ai, n taw ging ai ngu hpe, Karai mungga kaw chye yu sai gaw, Ningpawt Ninghpang laika hti sai, Pru Mat Wa laika hti sai, Yawshu laika hti sai, Tara Jahprang laika hti sai, Jaw Jau laika hti sai, Bu Hkawm laika hti sai. Masha amyu ngu, Karai Kasang a amyu ngu gaw, lawt wa ra ai ngu hpe, anhte chye na, sasana shang ai 1877 ning rai nga ai, 20 ning ngu ga, kanoi 23 ning hta naw re ai, kanoi 40 ning re hte rau, shanglawt hpyi sai. Dip da n lu ai. Hkristan ni shada dip da ma n lu ai. Inglik wa American mungdan sinpraw pyi ne 13 hpe sa up na colony galaw ai. Dai pyi ne 13 hte ahkun akawk manu mana hta la nna, Parliament de kuzale n lu dat ai. Dai majaw American dollar ni hpang wa. American dollar ni hpang wa hta, Chyum laika kaw na la, Karai Kasang anhte hpe hpan da, maren sha hpan da ai. Dai majaw, Inglik hpe taw lan ai, taw lan ye lung wa. Yawng, Eden sun gaw maren mara hpan da ai, maren mara re ai gaw, kaning rai na n lu? Anhte Wunpawng ni dai ni, dan du ahkwi ni ye ngu n mai lu i? Yawng myi hpaw ai ni hkrai re ai. Yawng bawnu re ai hte re ai. Dai re. Yawng dagawng tit kaw jawng pru ai ni n re ai. Rai timung, yawng myi hpaw ai bawnu hte re ai ni n re ai. Baw jahtawng chau hte dagawng tit kaw na awng ai ni sha hpaji chye ai n re ai. Kai moi moi gaw, dagawng tit, Dai kaw lung ai hkrai hkrai, Ne Win a kasha ni Dagung Chyit kaw lung ai, yawng tsi jawng lu ai. Kaja wa chye na lung ai gaw mi hte. Aung San Suu Kyi dai Dagung Chyit kaw awng wa ai. Dagung Chyit kaw n lu lung ai. Hpa majaw ngai chye ai gaw, ngai hpe naw kaji yang, nang moi gaw English Methodist ngu nga, dai kaw lu lung yang gaw grai kaja na re ai. Nye myit hta English Methodist wa lu lung na i? Kanang lu lung na? Mu pyi n mu mada? Dai hku rai. Rai tim, anhte bawnu hta Karai Kasang anhte hpe shadum ya, dai kaw lung ai ni sha, ningbaw ningla tai lu n re. Anhte Karai Kasang a mungga chye sai ni, kadai rai tim anhte galaw lu. Kasa Petru hpa tan n nga ai, Galile nawng kaw nga hkwi sha wa sha re, hpa tan n nga ai. Dai ten na Yuda ni a shanhte amyu masha ni jawng tsang mali kun sha ngut ai wa re ai. Ting shi gaw, 1 Petru daw kaba 2 daw kaji 9, mungkan ai kaba dik ai, PhD awng ai ni pyi gaw n myit hkawn ai. Nanhte gaw nsin kaw na nhtoi de rai wa sai. Hkawhkam amyu, hkinjawng amyu rai manit dai, ngu ai myit jasat dai hpe lu myit shapraw. Dai ni mungkan e hpaji mu nu ni, ndai kasa ni ka da ai chyum mungga hpe n dang hkawn ai. Kasa ni gaw Chyoi pra Wenyi lu nna, Chyoi pra Wenyi hte Karai Kasang a mungga hpe ka da ai. Dai hpe dai ni, mungkan ting na dat dasu ni, PhD jaw jaw ai ni, kade she jaw ai. Correspondent hku na hpye hpye ni, kade she hpye ai. Sum dik ai Karai Kasang a mungga. Sape ni, grai wa tan kaba ni n rawng ai gaw, bungli galaw sha ni re gaw, hkali sharap sha ni, nga hkan sha ni re gaw, rai timung, Karai Kasang anhte hpe hkawhkam jaw na re ai. Karai Kasang anhte hpe myi jahpaw ya, Sara Zau Tu, Sinlung bum kaw na wa re ai. Asak kaba jang she, jawng san lung ai wa re ai. Mama Anderson ngu wa Sunday school ma re ai. Mama Anderson wa America wa shaloi, nye jawng ma Zau Tu grai ram ai re, dai wa ya grai, grai ningbaw ningla tai wa sani, nga na san ai. O, hpung a kanu kaba, kanu kawa, asak kaba ai hpang hpe jawng san lung ai. Akyu hpyi ai, jahpawt, jau jau hkying 4 du jang shi akyu hpyi sai. Shi akyu hpyi loi shi hpe sa dun mat wa tim shi n dum ai. Manawng mana akyu hpyi ai. Shi hpe sharin shaga shaloi le, shi hpe sharin shaga shaloi, shi du mung re, hpung up mung re, ting nang dan rai ra nga lu nga sharin shaga, tsun mi, nye hkum hpe nye shabyi hpe bye ya mi, ngai hpe sharin ya rit ta, shi tsun ai. Re, ngai grai bawng wa, ngai grai gumshem ai wa re, ngai hpe ndai hkan bye ya mi. Masha lawng maga, tinang hpe woi hpan jang n na ra, Sara Zau Tu tinang hpe woi hpan na ra wa re. Dai gaw ningbaw re. Ngai shut ai. Dai hku rai. Dai majaw gaw, shing re ningbaw wa woi awn ai. Bumga masha ni a hpe English bum du ni wa nga ai. Inglik bum du ni lamu ga jarit garan ya Jinghpaw ni shada ga law hkat wa. Moi gaw, Lahpai du ni, Lahtaw du ni ngu na anhte nga ai lapran gaw, Jinghpaw htunghking hte apyaw sha nga na, Lahpai du ni a shara kaw na, jahkyi langai gap dat ai, Lahtaw du ni a shara de du wa ai, apyaw sha jawm garan sha na ngut ai. Inglik du wa jang dai jarit n mai lai. Lahpai du ni a nta nga ai shara kaw na lagat she, Lahtaw du ni nga ai shara de bai htawt mat wa. Ran ni hkan shachyut sai, dai anhte lagat re ai, ndai kaning rai nye lamu ga na lagat, nhtu shaw hkat bang wa. Inglik prat e dai hku byin ai. Lai Sara Hanson kaning nga, nanhte Jinghpaw ni moi na zawn hpyen hpyen pa pa rai nga mu dai, hpa Inglik ni dan e, lamu ga jarit garan ya na ya nanhte shada da nhtu shaw hkat hkat re ai. Sara kaba Labya De rai n si shi yang, Sara Hanson dai hku shaga lam ngai hpe shi tsun dan da ai. Dai hku re. Dai majaw, anhte gaw 1925 ning re. Dai majaw anhte mahkawn nambat kaw rawng ai, Tsawra hpung Jinghpaw sha nga ai gaw, mahkawn dai gaw, 1925 ning December shata 25 shani, Sara Robin, Inglik kaw na gale da ai mahkawn re ai. Shi a origin hta Saphkung hte Danai e bai zup ga, nga ai nga. Sam mung Miwa ga hku lui hkrat wa ai Saphkung hka, mayan hku nga ai Saphkung hte Danai e bai zup ga, nga ai rawng ai rai nga. Dai majaw anhte gaw, anhte shanglawt 1925 ning kaw na chye hpyi amyu rai sai, majoi n re ai. Karai Kasang hpe n chye shi yang gaw, Karai Kasang hpe n chye shi yang gaw, dai gaw n myit ai. Dai re. Ya mung dai hku re, Karai Kasang hpe n chye shi ai nam kahtawng hkan e, hpyen yen rai nga ga law. Shan makai ni sa jaw na gaw n myit ai. Karai Kasang hpe n chye ai kahtawng ni hta, dai gaw n chye myit ai. Karai Kasang hpe chye sai nam kahtawng hkan na ni gaw, lahkawn dat yang galang na, Miwa mung hkan re, anhte chye ai gaw, hpung masha nga ai kaw na ni galang na si maw si mai lahkawn na hpyen let, alu kaja gumhpraw lahkawn na chye sa ai. Karai Kasang hpe n chye ni hpa de di chye, masha ni mungdan hpyi wa yang ai, tinang gaw gara gaw yi hkyen sha na shara sa yu ai shara, dai ram a chye. Dai hku re ai. Dai majaw anhte amyu ni gaw, Karai Kasang hpe chye wa kaw na lawt wa na hpe myit ai. Tinang a prat hpe myit ai. Ngai kadai rai nga a ni, ngu ai hpe myit hpang wa ai kaw na re ai. Karai Kasang hpe chye wa sai. Ngai Karai Kasang hpe gumlang ai wa re i? Ngai gaw amyu hpe malap ai wa re i? Dai hpe yu ai. Lai wa sai ten e, Jinghpaw ni Myen tai mat ai grai law ai. Shwebo Sagaing du hkra, Jinghpaw ni nga lai wa sai. Madya hkan rai nga lai wa sai. Yawng Myen tai mat ai. 1837 ning hta, Sagaing kaw Jinghpaw num langai mi hkalup hkam la sai. Sara kaba King Kik a lata hkalup hkam la sai. Shi Myen jan tai mat ai. Madu wa mung hpung masha tai. American sasana sara ni a magazine kaw rawng ai. Ma Kai ngu jan dai. Hpa maw amyu re n chye ai. Ma Kai ngu jan gaw, shi gaw Sagaing kaw nga. Moi anhte dai Sagaing makau hkrat ai anhte grai nga sai gaw, ngu nna, yawng myi bri pru ai. Shaloi gaw, ngut sai gaw, ya pinya shin ni nga ai. Manawta Beda panya shi ni nga, Jinghpaw ni lani mi yawng sam tai mat na re, bukda naw na sam tai mat na re, nga na ka da. Edmund Leach ngu wa, Jinghpaw ni sam tai mat na re, Karai Kasang e n chye ai shi shaloi sam a hpang hkan nang ai ni re anhte. Sam laika chye jang amu lu ai. Dai re. Lahta sam mung Sinli ga hkan e, Jinghpaw ni sam laika sharin, sam laika chye jang, zaw wa ni a chyare tai amu lu ai. Myen laika n chye, Myen